Bueno, regresamos hoy sí con un video, muchachos. Por aquí está el músico, el hermano de Oscar, Carlos. Por acá lo tenemos presente, miren. Por lo menos aquí vamos a estar un rato para alegrarnos y que agarremos chispa, ¿verdad, muchachos? Pues sí, claro. Y comiendo naranja también, chupando naranja la cosa. ¿Va? Por lo menos algo te dieron. La mitad nomás me musucaron. Sí. Por ahí aquel día, Carlos, Mr. Bon no pudo estar cuando estuvieron ustedes. El dúo López. Y yo soy López también. Y López, ahora Trío López va a ser. Va, entonces ahí tal vez ahora se puede echar unas Mr. Bon ahí con usted. Aunque como no se ha ensayado, pues si sale algo mal, pues ahí no hay problema. No hay problema. No hay problema, no, hombre, aquí todo es playa. Aquí el intento se hace, entonces vamos a ver aquí para alegrar un poco a don Guillermo. Ahí está chupando naranja también don Guillermo. Aquí él nos acompaña de allá, mire, nos vino a visitar de allá de Canadá. Por ahí anda. De visita. Sí. Por la noche no vas, por el día. Por el día, todo el día y toda la noche, dijo. Muy bien. Vaya, entonces vamos a ver qué tiene ahí Carlos, a ver si nos puede tocar algo para animarlos un poco. Vamos a cantar un tema que se llama Perdón por tus lágrimas. Este es a cargo de este grupazo mexicano que se llama Los Yonix. Los Yonix. Entre unas de ellas, algunas las sé tocar y algunas pues otras que son más difíciles, pues por ahí estoy practicando de ellas. Bueno. Hay un género romántico que sí me encanta, me gusta. Bueno. Pero voy a interpretar un tema que se llama Perdón por tus lágrimas. Tu nobleza es tanta que me besa al partir, a pesar de todo el sufrimiento que te causó. Tratas además de sonreír, como para no hacerme sentir mal conmigo mismo. Siento rabia hacia ti, con las ilusiones que en tu alma provoqué, sin estar seguro de mis propios sentimientos. Tratas además de sonreír, como para no hacerme sentir, y de nueva cuenta te hice daño sin querer. Perdón por tus lágrimas, perdóname, pues esa mujer es la luz de mi vida, es todo mi ser. Perdón por tus lágrimas, perdóname, he vuelto a caer en los brazos de aquella por quien vivo y muero. Bárbaro. Perdón por tus lágrimas, perdóname, pero esa mujer es la luz de mi vida y es todo mi ser. Perdón por tus lágrimas, perdóname, he vuelto a caer en los brazos
recuerdo de aquella por quien vivo y muero. Perdón por tus lágrimas, perdóname, pero esa mujer es la luz de mi vida y es todo mi ser. Pido por tus lágrimas. Buena, buena. ¿Qué le parece, don Guillermo? Excelente estuvo. ¿Pues que sí? Está bien. Estuvo Qué buena. Estuvo buena, estuvo buena. A pesar que yo solo nos andamos. Por eso Sale para más o menos. cantar y para rectificar. Claro, que si estuviera otro compañero por aquí, otro compa con la guitarra, yo saco el intro y él me acompaña y solo. Sí, original. Sí. Le hace falta a su hermano aquí. Ah, pues eso falta, Sí, correcto. pero como él, lamentablemente, él trabaja y Lamentablemente, gracias a Dios. no, lamentablemente trabaja lejos de aquí. Eso te iba a decir yo. Vaya. Eso. Entonces, Lamentablemente que trabajé, ¿no? no, gracias a Dios. Ellos Sí. no creo, gracias a Dios, nosotros no. Sí, entonces él trabaja lejos de ¿Qué aquí. vamos a tener? Sí, ya Hay tenemos. que estudiar. Pero ya ahorita estamos practicando para tener Sí, un pues buen... para tener un buen empleo, pues, Pues sí. sí. Vamos a hacer Ahí algo. miramos y que le quede claro a la gente, yo nunca me había juntado con ellos aquí. Porque no, aquí de venir a cantar, pues así, nunca. No, pero Si pero algo ya. sale mal, no es culpa de nosotros, bobo, No. es culpa del tiempo que no lo juntó antes. Sí, El tiempo que no nos sale. ¿verdad? el tiempo es El culpable. tiempo del culpable que no lo pudo juntar antes. Sí, eso es lo malo. Bien, entonces ahora bien vamos a continuar con el repertorio de esta noche. Sí. A ver. Pues sí. Entre esas van a ir unas rancheras, otras van a ir otras románticas. Y así, ¿verdad? O sea que de todo trae variado aquí. Algo que haya, algo este compa traer algo, algún tema bonito por ahí, porque yo le pueda echar la mano y ayudarle en algo también podremos. Pues la verdad que yo por aquí ando una pista más o menos para que se la llevamos aquí. Yo se la pongo a él aquí despacito en el oído a vos la Ujú. pista. Ajá, correcto. Y él me lleva tal vez la música allí. Yo voy a ver si hago mi mejor esfuerzo porque hasta ahorita no le he practicado tampoco. Bueno, Que claro. Ya como nosotros no andamos ensayando para nada. no. Es que nosotros no. Aquí todo es De una vez nos vamos. Sí. ¿verdad? Todo es playa. playa arena, mar. Playa. Ya ni me acuerdo cuál es la verdad. Unos peinados estoy viendo aquí. ¿Cómo estás viendo? Unos peinados. Peinado. Sale belleza verde, ¿verdad? Sí. ¿Te has metido a la sala de belleza o qué? Yo creo que sí. No, es que estoy aprendiendo el peinado. Ah, también. No era esa, va. ¿Cuál era? Pues ni me acuerdo cuál era. El que estaba Ese unido. loco soy yo. Ah, ese loco soy yo, era, va. Ah, este loco ese. Nada loco acá. Ujú. Vamos a ver, este loco soy yo. Pues empezamos de nuevo, para que la capte, para el comienzo. Correcto. Ajá. Está Va. bueno. Y dice. Ese que te llama a las 3 de la mañana y te pone una canción romántica. Ese que te deja en la libreta una tarjeta donde dice que te ama. Ese que te entrega el corazón con la mirada y tú como si nada. Ese que sueña que una canción puede ablandarte el corazón. Soy yo, ese loco soy yo. Porque nadie como tú me había flechado así, me había pegado aquí
solo tú, amor. Solo tú, amor. Y nadie te amará como te amo yo, con este loco amor. Ya nadie te amará, solo yo, amor. Solo yo, amor. Ese que se muere por estar entre tus brazos, ese loco que sigue tus pasos, ese que te entrega lo mejor para que tú le des tu amor, soy yo. Ese loco soy yo. Porque nadie como tú me había flechado aquí, me había pegado aquí, directo al corazón. Solo tú, amor. Solo tú, amor. Y nadie te amará como te amo yo, con este loco amor. Ya nadie te amará, solo yo, amor. Solo yo, Buena. Ahí está. Que quede claro, No, hombre. ahorita nos vamos poniendo a esto. Sí. No hemos practicado ni un centavo. Ajá. Ni un centavo hemos practicado. Ah, no, hombre. No, ni medio. Vaya, Medio está centavo bueno. hemos practicado. Pero ahí la llevamos. Ahí van. No, claro que sí. Miren, hasta esta niña estaba bien dormidita, estaba ahí escuchando. Sí. Porque era la máscara, se salían los dos. Sí, la muchacha que viene ahí está Iris también, ve, ahí estaba bien tranquilita. Y ahí trae la naranja, muchachos, miren. Haga venta loca. Aquí no es café, no hay café, sino que naranja. Naranja. Al estilo Che, ¿no? Venda la naranja, véndala. Iris, venda la naranja. Ahora. Ay, ay, que así le va a vender, no, hombre, si no le... Imagínate. Imagínate que venda la naranja. Cora, dice, no, ya la va a vender. Cora es lo mismo. A Cora son las naranjas esas. Pero son dos por la Cora, ¿cómo? 2 por 25. Dos le dan a uno por la cola, que cara, pues. Sí. Un poquito, ¿no? Vaya, entonces vamos a regresar con otro video después de unos cortes comerciales, muchachos. Bueno.